Mienh muoz aac, lomh nzoih yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Ih hnoi yie lengc jeiv nyei daaih gorngv diuh gouv naaiv nangv nor bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih hnoi naaiv mbu'duov mbuo mienh nyei mbu'ziex laaic yaac mv bei, janx nyei nor se 3 hlaax saeng-8 2024 oc. Ndau wuov, mv diuh gouv naaiv gorngv daaih naaiv nangv nor, beiv duqv mienh muoz doic mbuo duqv haiz jiex nyei yaac mv bei, mv gaengh mv bei. Gorngv mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc mv nqemh eix duqv zuqc nor lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i hmuangv mienh nor, dorng jienv jaa lauh aqv, mv maaih fu'jueiv, gox deix aqv. Liuz ninh mbuo yaac mv jomc kouv ga'naanh, yaac mv butv zoih mv butv zieqv, dorng jienv jaa yaac mv maaih fu'jueiv. Ninh nyei auv naaic hnyouv longx nyei, hnamv ninh nqox nyei, maaih noic nyei. Ninh nqox eix duqv zuqc nyanc hnyungv, ninh yaac lorz lorz daaih zoux zouv daaih mbenc taux haaix baac ndiev bun ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox zoux ciouv ninh yaac mv klo, diev jienv hnamv nyei, nongc hnyouv nyei dorng jaa. M'dauh nqox naaic doqc gorx ciouv gorx, haaix zanc yaac hemx jienv dauh auv yiem. Haaix zanc yaac hemx gorngv dauh auv naaic mv maaih jaax-zinh, auv-gox nqemh mv maaih fu'jueiv, mangc jienv zoux hnoi gox daaih mv maaih haaix dauh goux nor. Dauh nqox naaic ninh mv oix longc ninh auv aqv nor. Zorqv ninh auv-hlo zunc guangc mingh liuz, ninh longc duqv auv-dorn daaih, longc duqv sieqv lunx daaih nor. A'hneiv dingc aqv loh, nzunc aqv ninh hnamv gorx ninh dauh auv-dorn, ga'sie goux duqv longx gorx liuz, hnyangx jiex hnyangx yaac mv maaih fu'jueiv, zuov liuz ziex hnyangx zoux gorx nor ninh nyei auv-dorn ziouc maaih gu'nguaaz. Liuz nor dauh nqox naaic za'gengh a'hneiv gorx daaih hnyouv hnamv gorngv naaic, ninh auv-dorn maaih gu'nguaaz naaic se dorn aqv nor, gengh longc hnyouv kaaix goux, ga'sie haaix nyungc kuv lorz bun nyanc, mingh haaix yaac mv bun mingh. Ndau wuov ninh ganh mbenc taux haaix baac ndiev bun ninh auv-dorn. Zoux gorx taux ziangh hoc yungz aqv, dauh nqox daaih a'hneiv gorx, yungz gu'nguaaz ndortv ndau daaih haiz ngaengc ngaengc deix mangc. Aa yaa, mv maaih buoz, mv maaih zaux, mv maaih sin-pei, maaih nduqc norm m'nqorngv hnangv. Nor ninh auv-dorn ciepv buatc ninh auv-dorn daaih ga'sie maiv doic mbuox ninh nqox. Ninh maiv oix mangc, ninh maiv doic mbuox ninh nqox daaih mingh guangc nor. Dauh nqox mv haih fungc zoux, dauh nqox zorqv norm ga'sorqv mbuoqc daaih zorqv norm m'nqorngv dapv jienv. Yangh ih jaav mingh loh, mingh guangc huaav domh jauv hlen, guangc jienv naaic jauv hlen liuz nor ziouc gaanv jienv nzuonx mangc ninh auv-dorn aqv nor. Norm m'nqorngv naaic daaih dapv jienv ga'sorqv mbuoqc guangc jienv naaic jauv hlen hnangv, yaac mv maaih mienh jiex jauv. Zoux gorngv naaiv maaih buo dauh maaiz maaic mienh jiex jauv gorngv jienv waac jiex nor, norm m'nqorngv ziouc haiz oc, ninh ziouc biu aqv. Ziouc biu, ba'cikv ba'cikv deix, tengx yie, tengx yie nor. Nduov deix buo dauh maaiz maaic mienh za'gengh mv haih nor, naaic haaix nyungc ni haaix nor biu ga'cekv ga'cekv nyei, biu faaux gorngv tengx yie, tengx yie nor, ninh mbuo ziouc dingh daaih ziouc koi norm ga'sorqv mbuoqc daaih mangc. Norm m'nqorngv za'gengh biu cuotv daaih lorh. Haeqv deix buo dauh maaiz maaic mienh daaih siangx biatc jiez sin daaih mv gaengh buatc jiex, duqv norm m'nqorngv biu cuotv ga'sorqv mbuoqc daaih yaac haih gorngv waac nyei nor. Ninh mbuo deix buo dauh maaiz maaic mienh ziouc maiv doic gorngv benx guaix aqv, ninh ziouc nyei jauv siepv nyei gorngv mienh nor, norm m'nqorngv gorngv, Zuov dangh, mv dungx mingh. Liuz deix buo dauh maaiz maaic mienh daaih mv haih haaix nor, ninh gorngv, Yie tov mbuo dorh yie njiec mungv mingh liuz, buatc dauh norm maaiz maaic dorngx aqv, dorh ninh bieqc naaic, fungx ninh bieqc naaic, mingh an naaic, ninh tov wuov deix dorh ninh mingh nor. Norm m'nqorngv haaix nor tov liuz deix buo dauh maaiz maaic mienh nor, deix buo dauh maaiz maaic mienh hnamv jiex eix nor, aengx zorqv norm m'nqorngv dapv jienv ga'sorqv mbuoqc hnengx jienv mingh. Ga'eix jienv norm m'nqorngv mingh, mingh taux dauh norm maaiz maaic norm laanh wuov, maaic zaah nyei dorngx wuov nor, ninh deix buo dauh maaiz maaic mienh ziouc zorqv norm ga'sorqv mbuoqc lorngx jienv dieh mbuox dauh maaiz maaic ong se, Yie mbuo maaih nyungc lengc jeiv nyei bun meih nor, huotv lorngx jienv dieh mingh mi'aqv nor. Dauh maaiz maaic ong ziouc daaih koi norm ga'sorqv mbuoqc cuotv daaih, aa yuu, cuotv norm m'nqorngv daaih, ninh mv hiuv duqv haaix nor zoux, zoux haeqv ninh siangx biatc nyei, ninh gorngv ninh hnengx jienv mingh guangc aqv. Liuz nor norm m'nqorngv za'gengh gorngv jiex waac daaih heuc, Se tov meih mv dungx guangc yie, hnangv gorngv meih goux jienv yie caux meih yiem naaiv nor, yie zoux bun meih butv zoih butv zieqv. Meih maaiz maaic naaiv meih daaih oix nongc zinh oix nongc nyaanh, oix butv zoih butv zieqv, meih cingx daaih maaiz maaic mv zeiz nor. Dauh maaiz maaic ong gorngv zeiz nyei nor. Dauh maaiz maaic ong ziouc naaic gaax norm m'nqorngv, Meih za'gengh zoux duqv yie butv zoih butv zieqv. Gengh hnangv meih gorngv nor saah? Hnangv gorngv yie nongc meih yiem naaiv, yie goux jienv meih nor, meih gengh zoux yie butv zoih butv zieqv saah? Nor norm m'nqorngv gorngv, Aeqv, gorngv meih goux jienv yie, meih mv dungx guangc yie, bun hnaangx yie nyanc. Yie gorngv haaix nyungc meih ei jienv yie nor, yie haih zoux meih butv zoih butv zieqv nyei. Nor dauh maaiz maaic ong ziouc hneiv oc. Nongc norm m'nqorngv caux ninh yiem, ninh bun hnaangx wuov dauh nyanc, bun wuom wuov dauh hopv, bun dorngx wuov dauh bueix nor. Dauh maaiz maaic ong yaac za'gengh ei jienv norm m'nqorngv. Norm m'nqorngv naaic hnoi-hnoi mbuox jienv dauh maaiz maaic ong, mbuox ninh, Ih hnoi meih mingh haaix mingh haaix, maaiz zaah oc. Liuz maaiz aqv, maaiz mbu'ziex mbu'ziex hnangv oc. Liuz dauh maaiz maaic ong yaac za'gengh ei jienv norm m'nqorngv mingh maaiz zaah, maaiz gengh maaiz mbu'ziex hnangv, maaiz mbu'ziex daaih mienh yaac maaiz nzengc. Daaih liuz gunv zoux ninh gunv butv zoih, gunv zoux ninh gunv butv zoih oc. Liuz nor norm m'nqorngv aengx mbuox ninh, Ih hnoi meih mv dungx maaiz aqv oc. Haaix dauh maaic haaix nyungc yaac mv dungx maaiz aqv. Meih mv zeiz maaiz nyei hnoi ov, meih maaic nyei hnoi hnangv nor. Ninh ziouc ei jienv norm m'nqorngv za'gengh mv maaiz aqv lorqc. Nzuonx mienh daaih maaiz ninh nyei nor, ninh maaic hnangv, ninh mv maaiz mienh nyei aqv. Gunv zoux gunv lauh ninh daaih hnangv naaic ei jienv norm m'nqorngv, norm m'nqorngv naaiv haaix gorngv ninh naaiv haaix ei zoux gau ninh za'gengh butv zoih butv zieqv ov. Dauh ong maaiz maaic ong aac. Ninh mbuo yiem norm mungv naaic se maaih hungh diex dinc nyei orqc. Maaih hungh diex hungh maac nyei. Hungh diex hungh maac yungz duqv nduqc nduqc dauh sieqv hnangv, mv maaih dorn liuz nor, ziangh ndorm mungv nyei mienh haaix ndau yaac oix longc dauh hungh diex nyei sieqv ziex bung ziex louc, haaix dauh yaac daaih tov oix tengx dauh hungh diex zoux laangh. Haaix dauh mingh lorz ninh sieqv, ninh yaac gorngv, Mbuo maaih haaix nyungc bun yie oix longc nyei sieqv aqv? Haaix nyungc liouc mienh laengz bun nzengc, hlo yaac laengz bun jiex, faix yaac laengz bun jiex, yiem go nyei daaih yaac laengz, yiem fatv nyei daaih yaac laengz, yaac maiv yietc nyungc horpc hungh diex nyei hnyouv. Liuz norm m'nqorngv ziouc haiz cuotv ov. Liuz nor ninh ziouc oix longc dauh hungh diex nyei sieqv nor, ninh ziouc mbuox naaic dauh maaiz maaic ong duqv goux ninh naaic. Ninh gorngv, Ih hnoi meih zuqc mingh huaav hungh diex dinc mbuox hungh diex, maaih dauh kuv haaix nziaauc doic oix longc hungh diex nyei sieqv. Naaic gaax hungh diex oix longc haaix nyungc, meih mingh tengx yie naaic. Dauh maaiz maaic ong ziouc gorngv mbuox ninh, Ov, m'nqorngv aac, mv haih saaiv ninh mbuo hungh diex. Fungc haaix nor haih mingh noic duqv hungh diex nyei sieqv bun meih longc? Ninh mbuo hungh diex yiem hungh dinc mbuo maaiz maaic nyei mienh hnangv. Meih aengx mv maaih cin-pei nduqc norm m'nqorngv hnangv, yie aengx nduqc dauh ong hnangv, maaic zaah nyei mienh hnangv. Nor m'nqorngv gorngv mbuox dauh ong, Ov, mv gamh nziex, porng youv aac, meih gunv ei jienv nyei waac mingh aqv. Jiex norm jiez sin nziouv nyei daaih meih mingh huaav hungh diex dinc ov. Mingh taux mingh naaic mbuox hungh diex, meih maaih dauh kuv porng youv oix longc hungh diex nyei sieqv. Naaic gaax hungh diex oix longc haaix nyungc aqv, meih lorz daaih bun. Dauh ong aqv, maiv haih fungc zoux, eix hniev gau, mv oix mingh yaac mv haih fungc zoux, zuqc ei jienv norm m'nqorngv nyei waac mingh. Ninh ziouc jiex ndorm nziouv nyei ninh ziouc mingh loh. Mingh taux hungh diex dinc mingh ziouc buangh hungh diex. Dauh ong ziouc mbuox hungh diex, Hungh diex aac, yie maaih dauh kuv porng youv oix longc meih nyei sieqv zoux auv, oix tengx meih zoux laangh. Naaic gaax meih oix longc haaix nyungc? Hungh diex ziouc hnamv loh, ninh gorngv, Meih nyei kuv porng youv naaic maaih haaix nyungc bun yie? Ninh mv gorngv gorngv ninh maaih haaix nyungc bun meih. Ninh gorngv heuc yie daaih naaic gaax meih oix longc haaix nyungc aqv, ninh lorz bun. Hungh diex ziouc daaih hnamv hnamv, haaix dauh daaih gorngv oix longc ninh sieqv, gorngv ninh mbuo laengz ziangx gorngv maaih haaix nyungc maaih haaix nyungc bun, maaih mv dauh yaac zuqc nyungc gorngv ninh mv maaih haaix nyungc bun liuz, naaic gaax hungh diex oix longc haaix nyungc aqv, ninh maanc lorz daaih bun nor. Ninh ziouc haiz daaih ziouc lengc jeiv nyei, mv hnangv zuangx mienh, mv hnangv mienh camv nor. Ninh ziouc, hungh diex ziouc maaih maanc hnamv aqv, ziouc gorngv, Aav, se lorz dauh maaz bie maah! Se lorz dauh maaz daaih ziangh duqv longx nyei, nzueic nyei, baqv baqv wuov nyaah naaic zuqc yaauc nyei ov, nyaah zuqc mbopv baeqc sai saiv nyei nyungc yie daaih haih longc. Gorngv nyaah mv yaauc mv saiv mbopv baeqc liuz la'guaih ndau maaz naaic yie mv longc ov. Dauh ong aqv haiz cuotv naaiv a'hneiv loh. Ninh gorngv maaz naaic camv gorx, naaiv lungh ndiev haaix ndau yaac maaih, haaix nyungc mv longc gorngv longc naaic maaz naaic ninh mv zuqc za'heix nor. Ninh ziouc njiec jiez sin daaih mbuox hungh diex, Maiv zuqc za'heix, hien daaih maanc lorz dauh maaz daaih longx nyei, nzueic nyei, maaz caan baqc baqv nyei, nyaah sai saiv nyei dorh daaih bun meih. Dauh ong ziouc a'hneiv haic, ziouc gorngv guinh sin nzuonx aqv nor. Ndoqv m'nqorngv bun liuz hungh diex. Ziouc guinh sin daaih nzuonx, hungh diex gorngv mbuox ninh, Cuotv dangh aqv, yie gorngv gaax nzengc aqv nor. Liuz maaiz maaic ong ziouc guinh nzuonx daaih naaic gaax, O, nyungc hungh diex maaih haaix nyungc gorngv? Hungh diex gorngv, Maaz naaic yie mv zeiz longc la'guaih maaz ov. Yie longc maaz naaic lengc jeiv nyei. Zuqc daaih taux naaiv yie hungh diex dinc daaih buangh yie, daaih taux caux yie gorngv waac ov. Hnangv gorngv la'guaih maaz meih ken daaih taux daaih mv haih caux yie gorngv waac nor, yie mv longc ov. Nzuonx dauh maaiz maaic ong nzauh heix ov, nzuonx ninh gamh nziex, nzuonx ninh mv jatv ov, mienv hmien mienv mueic cuotv daaih ninh ziouc hnangv haaix nor duqv laengz liuz hungh diex nyei waac, ninh dauh hnaqv hnaqv dingc nqorngv ninh daaih nzuonx daaih. Nzuonx taux ninh nyei wuov biauv daaih nor, norm m'nqorngv ziouc naaic dauh ong aqv, Porng youv aah, meih tengx yie naaic gaax hungh diex hnangv haaix nor? Ninh se gorngv duqv haaix nyungc bun meih muangx nyei fai? Ninh gorngv, Ov, m'nqorngv aac, mv siaa ov. Mbuo mv haih lorz duqv bun hungh diex ov. Hungh diex gorngv daaih naaic, yie naaiv lungh ndiev yie zungv mv gaengh haiz jiex, mv gaengh buatc jiex, liemh gouv yaac mv haiz. Mbuo hnangv haaix lorz duqv bun hungh diex? M'nqorngv gorngv mbuox ninh, Porng youv, porng youv aac, meih gorngv mbuox yie maah, hungh diex hnangv naaiv gorngv mingh gaax. Hungh diex gorngv ninh oix zuqc longc dauh maaz daaih nzueic nyei, ziangh duqv longx nyei, nyaah sai saiv mborqv baeqc wuov. Hnangv maaz ndongc naaiv camv, meih naaiv zuqc za'heix nor. Ninh gorngv, Ov, mv zeiz ov, m'nqorngv aac. Ninh gorngv dauh maa naaic oix zuqc mingh taux ninh hungh diex dinc mingh buangh ninh, liuz mingh taux oix zuqc haih gorngv waac nyei caux ninh gorngv waac, ninh daaih bun ninh sieqv naaic. Nor m'nqorngv ziouc gorngv mbuox dauh maaiz maaic ong, Pong-youv aac, meih nor zuqc nzauh heix, meih dorh yie mingh maaih laanh maah ndor. Dorh jienv yie mingh njang hnoi nziouv nyei mbuo mingh, mbuo mingh saau lorz jienv mingh, yie daaih maanc lorz dauh maaz, lorz duqv nyei lorqc. Maaiz maaic ong gorngv, Meih gorngv heuc yie dorh meih mingh, yie se dorh meih mingh, yie gengh tengx meih kuonx hnyouv dingc aqv. Yie ziangh duqv ndongc naaiv gox, yie gengh gaengh haiz jiex gorngv maaz haih gorngv waac, haih mingh taux hungh diex dinc oc. Nor ninh dorh jienv norm m'nqorngv caux jienv ninh mingh loh. Saau nzengc mienh maaic maaz nyei dorngx haaix ndau, ninh haiz gorngv maaih dauh maaz haaix ndau mingh saau, saau gau naaiv ziouc m'nqorngv ziouc gorngv mbuox ninh, Dongh dauh aqv, meih maaiz jienv dauh maaz nzuonx naaiv oc. Nor ninh ziouc ei jienv norm m'nqorngv ziouc gengh maaiz dauh maaz daaih jienv nzuonx. Liuz ninh ziouc gorngv mbuox maaiz maaic dauh ong se, Jiex ndorm nziouv nyei oc, meih ken jienv dauh maaz mingh hungh diex dinc oc, mingh taux mingh bun hungh diex. Nor maaiz maaic dauh ong gorngv mbuox ninh, M'nqorngv aac, yie gengh haih tengx meih lorqc. Naaiv mingh taux dauh hungh diex zorqv yie bieqc loz-fai daix yie aqv. Naaiv maaz la'guaih ken mingh taux mingh, dauh maaz yaac mv haih gorngv waac, meih hnangv nor zoux. Liuz nor norm m'nqorngv gorngv mbuox dauh maaiz maaic ong, Maiv gamh nziex, meih gunv ken jienv, ken jienv dauh maaz mingh, mingh taux hungh diex dinc liuz duqv, tengx yie ken jienv taux wuov duqv, meih mv zuqc gorngv haaix nyungc. Nor deix ndorm nziouv nyei ziouc dauh maaiz maaic ong ziouc za'gengh ei jienv norm m'nqorngv ziouc ken jienv dauh maaz mingh taux hungh diex dinc mingh ziouc bieqc oc, bieqc taux gu'nyuoz mbaac, uv, mienh camv gorx, hungh diex nyei sin-hlen mienh gox lunx, m'jangc jangc sieqv-sieqv mbiouh mbiouh nyei, ninh ziouc ken jienv maaz taux wuov daaih. Hungh diex ziouc, Hnangv naaiv haaix dauh la'guaih ken jienv maaz taux naaiv daaih? Naaiv gorngv, Hnangv nyei hnoi yie daaih buangh meih ni, gorngv mbuox meih nyei pong-youv gorngv oix longc meih sieqv, meih gorngv mbuox yie heuc yie lorz dauh maaz nzueic nyei daaih bun meih ni. Ih hnoi yie dorh jienv maaz daaih buangh meih nor maah. M'dauh maaiz maaic ong naaic daaih gamh nziex gorx, hmien maiv hmuangx nyei, cim-mborqc daaih zinx daaih nqaaux doic gaeqv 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 nyei. Hungh diex gorngv, Uv, za'gengh zeiz nyei orqc, yie la'kuqv mingh. Nyungc aqv, dorh meih nyei maaz daaih buangh yie gaax. Nor maaz ziouc dengc nyei mingh taux naaic hungh diex nyei ka'hlen fatv nyei. Ninh ziouc gorngv, Meih nyei maaz naaic haih gorngv waac nyei. Dauh maaiz maaic ong yaac mv klo. Nor ndoqv ndoqv gau, dauh hungh diex gorngv, Nyungc yie mv haiz ninh gorngv waac sekv-sekv nyei. Dauh maaz ziouc huov ndoqv gorngv, Buang gitv hungh diex maengc ndaauv nor. Hungh diex duqv haiz njoux waac ninh ziouc m'zing hlo oc. Ninh ziouc souv jiez sin daaih taux maaz nyei ka'hlen fatv nyei ziouc, Maaz, jangx gorngv waac naaic za'gengh meih, meih nyei qiex, meih cingx gorngv waac nor. Dauh maaz ziouc huov ndoqv njiec, ziouc dau gorngv, Zeiz nyei oc, zeiz yie nyei, jangx gorngv waac yie nyei qiex nor. Weic zuqc naaiv hungh diex ziouc za'gengh m'zing hlo, nzuonx za'gengh lorz duqv maaz daaih, daaih taux ninh nyei hungh diex dinc daaih caux ninh gorngv waac nor, ninh yaac benx haiz hungh diex ninh gorngv haaix joux longc haaix joux nor ziouc, Meih nyei kuv pong-youv gengh lorz duqv maaz daaih bun yie horpc nyei hnyouv aqv. Nyungc nor yie daaih duqv nqoi nzuih bun meih nyei kuv pong-youv longc nyei sieqv. Njang hnoi dorh jienv meih pong-youv daaih naaiv dinc oc. Hungh diex dinc daaih mbuo mbenc cing-jaa aqv. Ninh ziouc a'hneiv dingc loh, ninh ziouc nzuonx loh. Nzuonx aqv, nzuonx taux mingh ziouc mbuox m'nqorngv, M'nqorngv aah, se maaz gorngv waac nyei aqv. Maaz caux hungh diex yiem huaav nyei aqv. Njang hnoi oc, mbuo zuqc mingh zorng jienv mingh hungh diex dinc, mingh zoux cing-jaa longc hungh diex sieqv aqv oc. M'nqorngv ziouc gorngv, O, a'hneiv aqv, laengz zingh aqv nor. Maaiz maaic ong ziouc gorngv, Haaix nzauh oc, ninh hmien hmuangx aqv. Naaiv haaix nor ni naaiv? Ninh kungx-baeqc nduov hungh diex, gorngv ninh nyei kuv pong-youv mingh taux mingh yietc nduqc norm m'nqorngv daaih jienv gorngv-sortc mbuoqc aqv, hnangv haaix nor zoux daaih hungh diex gengh daix ninh nor fai hnangv haaix nor mv bei mv hiuv aqv nor. Ziangh muonz bueix njormh maiv louh hnamv camv gorx liuz nor, m'nqorngv daaih mv gamh nziex, mv zauh heix ninh daaih njormh ninh nyei diuc norm nziouv ziouc, maaiz maaic ong ziouc zorqv m'nqorngv dapv jienv gorngv-sortc mbuoqc janx hengx jienv mingh loh. Mingh taux hungh diex dinc mingh ziouc, mienh camv gorx ndutc daaix ndutc nyei mbenc orv mbenc diuv daaih zoux cing-jaa nor, mingh taux hungh diex mbuo daaih zuov jienv aqv. Zuov jienv dauh maaiz maaic ong caux dauh maaiz maaic ong nyei kuv pong-youv nor. Mingh taux buatc maaiz maaic ong ganh nduqc dauh hnangv, hengx jienv gorngv-sortc mbuoqc hnangv. Ninh ziouc naaic gaax, Hnangv meih nyei kuv pong-youv gorngv daaih longc nyei sieqv, ih hnoi ninh mbuo cing-jaa hnoi, mv buatc meih nyei pong-youv yiem haaix? Naaic gorngv, O, nyei pong-youv yiem naaiv nyei lorqc nor. Ninh bungx gorngv-sortc mbuoqc njiec ndau koi daaih, m'nqorngv daaih huotv biu cuotv daaih, Dongh yie oc, yie naaiv oc nor. Hungh diex daaih m'zing hlo nzengc, hatc ga'hlen mienh haaix dauh yaac sekv nzengc, wux jiez sin daaih nza'maengx morngx nqoi nzengc. Gaengh buatc jiex nduqc norm m'nqorngv hnangv, yaac haih gorngv waac. Biu cuotv gorngv-sortc mbuoqc daaih, hungh maanc daaih nyiemv aqv loh. Hungh diex daaih mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv. Mv bun yietc ninh yaac duqv laengz waac nyei aqv. Ninh hungh diex ninh gorngv haaix joux longc haaix joux. Hungh maac nyiemv naaic gaax hungh diex, Meih jiex ndaangc oix laengz waac mv hiuv longx mv hiuv cing, la'guaih laengz gorngv bun mbuo nyei sieqv longc, longc nduqc norm m'nqorngv naaic hnangv haaix nor zoux nor. Hungh diex daaih hnyouv mv benx yiem, hungh maac qaqv nyiemv yaac hnangv fungc zoux, ninh duqv laengz liuz daaih butv tengx ninh sieqv mbuo mbenc hnaangx zoux cing-jaa. Liuz mienh camv nzuonx nzengc aqv. Nzuonx ninh mbuo dorh jienv norm m'nqorngv caux jienv ninh sieqv fungx jienv bieqc taux ninh sieqv nyei gen mingh zorqv gaengh guon jienv. Hungh diex sieqv daaih qaqv nyiemv lov bieqc gen mingh buatc nduqc norm m'nqorngv yiem wuov. Norm m'nqorngv buatc hungh diex nyei sieqv nyiemv gorx, ninh yaac korv-lienh mv haih nor, ninh zaqc tiuv ninh zinh sei daaih ov nzunc naaiv, benx yietc dauh houh saeng daaih nzueic gorx, mborqv baeqc, hmien lunx lunx nyei, ziangh duqv hlo hlang gorx, mba'biei hmaav jieqv youc youc nyei ndongc wuov nzueic hnangv. Hungh diex sieqv zaqc dingh mv nyiemv, zaqc hneiv gorx, ciepv buatc hnangv zaqc hnamv daaih dorn nyei oc. Nzuonx liuz nor maaih hungh diex hungh maac daaih ziangh muonz mv haih njormh. Hungh maac daaih qaqv nyiemv, korv-lienh haic mbuo nyei sieqv, ziangh seix mienh nduqc dauh sieqv hnangv, daaih bun m'nqorngv longc, mbuo duqv hnangv haaix nor aqv nor, ziouc dinh ndorm lungh mv njang hnangv, ninh ziouc mingh ngaengv ninh nyei sieqv nyei gaengh. Ngaengv bongh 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 deix ninh sieqv mv koi, bongh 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 deix ninh nyei sieqv mv koi. Zoux gau ngaengv buo nzunc wuov nzunc nor, ninh sieqv ziouc koi, koi jiez sin buatc ninh sieqv longx nyei, ninh ziouc naaic gaax ninh sieqv se, Sieqv aac, hnangv haaix nor meih bueix duqv njormh nyei nor? Ninh sieqv njeic njeic nyei, ninh gorngv mbuox hungh diex caux hungh maac se ninh hnyouv sie haic nor. Liuz hungh diex hungh maac ziouc ndengh m'nqorngv bieqc mangc ninh nyei sieqv nyei gen yaac mv buatc haaix dauh, mbuo duqv m'nqorngv yie haaix mbei nor, ziouc caux ninh sieqv gorngv waac nor, tiv dangh ziouc buatc maaih dauh houh saeng nor, ziangh duqv ndongc wuov longx hnangv, hlo hlang mborqv baeqc lunx lunx nyei, mba'biei hmaav jieqv youc youc wuov cuotv daaih. Naaiv daaih i hmuangv daaih m'zing hlo nzengc, a'hneiv nzengc oc. Hungh diex hungh maac daaih hiuv duqv gorngv ndongc wuov norm m'nqorngv se benx mienh yaac ninh nyei weiv se ziangh duqv longx gorx nor, ziangh norm hungh diex dinc haaix dauh yaac a'hneiv. Yiem gau hnyangx lengh i hnyangx aqv, hungh diex nyei sieqv ziouc yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih liuz, ziouc hungh diex hungh maac ziouc gox ziouc tuix ninh nyei dinc daaih bun jienv ninh nyei sieqv caux jienv naaic norm m'nqorngv goux jienv liuz, ninh mbuo njien-youh kuh yiem butv zoih butv zieqv nyei oc. Liuz nor, norm m'nqorngv nyei domh mienh diex maac dongh yungz ninh dorh mingh guangc wuov, daaih gox korqv nzengc, yietc hnoi jomc deix hnoi jomc deix, dorn-jueiv yaac mv maaih, gunv zoux gunv jomc aqv. Zoux gau daaih mienh camv haaix dauh gorngv se naaic deix i hmuangv naaic hnyouv mv benx, yungz duqv dauh daaih fu'jueiv hnangv yaac mv longc, dorh mingh guangc jauv-hlen wuov lungh zaangc kuei fuqv kuei loqc kuei dorn kuei jueiv ninh mbuo cingx daaih hnangv nor naaic. Mv dieh gouv se dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, mbuo duqv benx muangx mv benx muangx yaac mv bei, ndau wuov se laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx oc. Lomh nzoih zungv baengh orn nyei. Dinh hnoi yie mangc gaax maaih haaix nyungc kuh muangx nyei nor, yie daaih maanc aengx gorngv faaux bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc.